Isaiah 40 sizawufunda nje ivesi ezinhlanu sigoduke. Xa sizifunda sawucela sizithathe njengebali esizawuyolifundisa sibalisele abantwana bethu ngoKristu. Amen. Phansi kwale theme esinikiweyo ethi the primacy of the word, we emphasize that uJohn uvula ngamazwi athi ulizwi, the word was with God, the word was God, the word was there in the beginning. Without the word nothing existed. Ulizwi waba inyama, wayekuThixo, enguThixo, wayekhona ekuqalekeni, akubanga khonto engekho yena. Thetha ngoYesu, imbiza ngokuba ungulizwi. Sathi ke xa sithetha nge-primacy of the word, sithetha ngeBhayibhile. Kodwa xa sithetha ngoKristu sithetha nge-supremacy of the word. Ngoba uword with uW omncinci u-explainer uword with ubig W. So it's important ukuba sixunele ekuthini abantwana bethu bam-understande uKristu ngezwi. Ngoba umuntu ongam-understandi uKristu based on the word, lo muntu lowo ubhizi ne-cult, yinto yakhe leyo. Ngoba imvelo yobuThixo izalwa ngezwi, lokukhula kwayo imvelo yobuThixo ikhuliswa ngezwi. So minus the word there is no church, minus the word there is no Christian. UngumKristu, ungumntwana kaThixo ngoba izwi lihlale inhliziyo yakho. Ungumntwana kaThixo ngoba izwi likuhlambulule. Ungumntwana kaThixo ngoba izwi liyakufuthisa. Ungumntwana kaThixo ngoba izwi liyakukhusela. Anything umKristu ayiyo is based on the word. Once ubekho enye into ekwakhayo njengomKristu, kufuneke ubuze questions. You must be built by the word, on the word. Ngamanye amazwi, izwi is not only the foundation of your life, kodwa ikwalilo elakha uma. Ukuze sibe indlu eyomoya, we need the word to shape us together. Asithetha about bridging the gap phakathi kwe-groups enkonzweni, the word plays a number one role. Ngoba naba bantwana abancinci naba badala ne-Sunday school ne-youth ukuze bakwazi ukufulfilla kahle umsebenzi kaKristu, the mandate of the gospel, they must be bound together ngezinto ezithile. One of them, babuvume ubuThixo bukaKristu. Bobabili uSunday school ne-youth, bobabili umntwana omncane ne-teenager, bobabili uSunday school ne-youth ne-leadership, omama notata, everybody ophila phansi kwephahla likaKristu makaphile ekuvuma ubuThixo bukaYesu. That's what makes the church the church. Minus Christ, the church is not the church. It is a cult. Makadume uYesu ebandleni, ashaye isigidi, abe indoda yekhaya, so that we water down anybody oziphakamisayo athathe isihlalo sikaKristu. Ngoba asizanga kuye. Hallelujah. Nathula. uKristu uyinhloko yebandla. Xa sithetha nge-primacy of the word, supremacy of Christ, sithi uKristu is the head of the church. Onke amadolo mawagude, zonke iilwimi ziphinde
encounter with the Lord. Ngoba wena uzawusala ekhaya, umfundisi asale emishini, umama ahlale endlini omnyaphangele, kodwa lo mntana ohlala noKristu esikolweni. Ngoba uyahamba nomntwana. Asishumayela lo vangela abantwana bethu asibangisa inhlola. Siphile. Sathukwa. Kodwa usibana ngcono. Sona nabantwana bethu sibafundise ukuba awukwazi ukulandela uKristu uphinde ufune uthandwa komuntu wonke. uYesu John 15 isihloko sithi uYesu ungumdiliya wenyaniso. Abafundi bayakuthiwa lihlabathi. Ukhona uBarnabas bayabakanyophe. Xa befika imvuselelo izinga eliphezulu. Baphela kupodium. Bathetha lamazwi nimele ukudlula kwizilingo ngezilingo ukuze nikungene ubumkani bamasosha. Qualification yokungena kwi-kingdom is willingness to be persecuted. Tell us the next village was I saw time as a school. For 2, verse 1. 42. Yes, verse 1. Behold, my servant whom I uphold, my elect one in whom my soul delights. I have my spirit upon him. He will bring forth justice to the Gentiles. He will not cry out, nor raise his voice, nor cause his voice to be heard in the spirit. A bruised reed he will not break, and a smoking flax he will not quench. He will bring forth justice for truth. He will not fail nor discourage, till he has established justice in the earth, and the craftsman shall wait for his law. Besikhanangile ukuba apha ekubalulekeni kwezwi izwi liqulathe the whole Bible. uYesu ngexesha ashumayela ngalo yayingekapheleli iBhayibhile, so wayeshumayela ebhekiswe kwi-Old Testament. Amen. So the Old Testament equlathe umthetho wabaprofeti kaMoses nabaprofeti was the only source eyayireferencwa ibandla lokuqala. Wafa uYesu incwadi ezisizifundayo ze-New Testament zibhalwe decades and decades later. Amen. So Paul xa esithi kuTimothy sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje. Hallelujah. Wayengathethi nge-New Testament because yayingekabhalwa ngexesha thoko. Wayerefera kwi-Old Testament. Ngoba uKristu waye-understandwa on the basis of his prophet ezandulelayo ngaye. Amen. So xa sithi ke we subscribe, sikholelwa kuyo yonke iBhayibhile. Sithetha ukuthi sikholelwa kuThixo uyise, God the Father, uThixo unyana uKristu, God the Son.
sikholelwe uThixo umoya oyingcwele. uThixo simkhonzayo uziziqu ezithathu kodwa mnye. There is no confusion about that. Hallelujah. In Bible, it has about 66 books. It's divided into two testaments, the Old Testament and the New Testament. El Gamaliti Testament means a covenant. El Gamaliti Testament means an agreement. Kamanyamazi, through the Old Testament, uThixo unesivumelwano noSirayeli. Sivumelwano eso esimkhomba kuKristu. Ozawuvula amasango for inhlanga zonke. In New Testament ibe i-covenant kaThixo kunye nenhlanga zonke. Bonke abalikholwayo igama likaYehova. They fall under that covenant. Ngibulisa abantu be-covenant ngegama layo. Now we read in the book of Isaiah. Bathi kabe ikhasi incwadi kaIsaiah, it's a miniature Bible. IBhayibhile encinci. Amen. Ngoba is the only book in 66 chapters in the Bible. Number leyo elingana ne-numbers zeBhayibhile ngoba iBhayibhile ina 66 books. Hallelujah. Xa ujonga istructure sencwadi kaIsaiah usukela ku-chapter 1 ukuya ku-chapter 39. I-mode yokushumayela kuka-Isaiah, i-structure, izinto azicinezelayo ziveza i-Old Testament. God is angry. He is not happy because of indlela ilizwe isizwe sikaSirayeli esiziphethe ngayo. He is not happy about what is happening in the world. Ubhizi uThixo, he's warning them. He's telling them that he is awugwema. God is angry up to chapter 39. Incwadi ze-Old Testament ziyi-39 kusukela kwiGenesis ukuya kuMalaki. Xa usukela ku-chapter 40 usuya ku-chapter 66, ezo ncwadi zingu-27, which is equal to the number yencwadi zeTestamente entsha. Amen. So uThixo is angry up to book 39, chapter 39. From verse chapter 40, iyachinja itone. Uvula ngamazwi egrace. Verse 1 ka chapter 40. Hallelujah. Uthi thuthuzelani. Bathuthuzeleni abantu bami. Sithi siyesi, comfort my people. Speak well to them. Kuchinja itone. God is no longer angry, he is gracious. He is loving. Verse 3 nayo, it takes you straight to John. Ithi ilizwi lodandulukayo enhlamba. Ngoba uvula iNew Testament. Lithi utyelelezele umendo wenkosi. Uhambe nayo uthi uthetha kamnandi, uthi rise up and shine, for your light has come. Uthetha kamnandi. Hallelujah. Chapter 65 uveza iYerusalem. Le ozayifumana kwiRevelations 22 ivela kuchapter 65 uIsaiah. Ngoba uIsaiah is the summary of the Bible. By the way, Isaiah means God saves. Joshua means God saves. Jesus, God saves. So we are in chapter 42, the Isaiah. Uthi mboneni umkhosi wami. Amen. Endikholisweyo. Endikhasayo. Umnyulo wami okholwa nguye uphefumulo wami. Bathi abachazi beBhayibhile uthetha ngoYesu. Before sifike apho. Cela abafana ababili lo. That's true. Omnyame ngapho, omnyame ngapho.
Wena uyi-ajuza kasekayini. Beleyizwe. Use-court. Ngicela kuzowesithatha kamusa kamama. Xa ujonga iBhayibheli uThixo wena. Xa ujonga iBhayibheli incwadi ka-Isaiah iqala iveze uJohn njengelizwe elidandulelayo. Kusukela ku-chapter 41 ubheka phambili uya ko-54 uvezwa uThixo engummangalelwa in the court of law. Hallelujah. uThixo ungummangalelwa in the court of law. Ugxekwa ngazo zonke izinto ezingahambi kahle elizweni. Hallelujah. Now, xa isithi le ndawo mboneni umnyulwa wami. Ayithethi ngoYesu bese, ithetha ngoIsrael. And abenze ilo bazamxolela. Xa ubanjiwe you choose a good witness. Before ufune namagqwetha, before uyofuna i-witness uqala ufuna igqwetha. Kuyakuzwa ukuba umangalelwe wena nansi charge sheet. Therefore uzawuvela ngedate ethile court. Umbuzo ukuba uyafuna igqwetha okanye uzawuzimela. Wathi uThixo ndizawuzimela. Hallelujah. uThixo uzawuzimela. Wathi uyafuna na indlu. Wathi uThixo ewe. Xa ekhetha ingqina wokhetha ingqina elidambu and speechless. U-Israel portraya u-Isaiah as a dumb witness. Somebody you can't trust. Somebody who can't speak on your behalf. But who takes on purpose to meet a court, he chooses a dumb witness. Amen. Inye into efanele uba yenziwe mu-Israel. Ugadi court date. Afike ayoma pha e-court. Akuzwe igama athi present. Uwisho isigwebo. Okanye sichone uphinde ibini ukuthi izale e-court. Into u-Israel efuneke yenzile ukuba abe present. Because he's dumb anyway. He can't speak. Hallelujah. Now, uthi-ke xa emzoba ndicela simfunde uthi mboneni umkhonzi wami endikholisiweyo endimxhasayo umnyulwa wami okholwa ngomphefumulo wami ndibeke umoya wami phezu kwakhe uyakuphumelelisa okusesikweni ngokwenyaniso. Fundi akazithetha akazimqangaza akazimvakalisa ezithathweni ilizwi lakhe. Into kufuneka yenzile ukuba present the court. Okay. Fundi umkhonzi wami inombolo ezivikileyo akayibuyaphula. Nomsondo ophumayo akaziwucini. Into azawuyenza umkhonzi wami kuphumelelisa okusesikweni ngokwenyaniso. Akayikuba nakucini. Akayikuvikela. Ade akubuyise okusesikweni ehlabathini. Zilinde isiyalo sakhe iziqinti. Hallelujah. Cela nihlale phansi. Inkosi Thixo, inkosi Israyeli. Inkosi nawe umangala. Why ndiyenza le illustration bakhalela. Iyenzeka ukuba ungumKristu.
Ucinge fanele ungamthethelela uThixo. Ungamlwela uThixo. Mthembe lo abilities and eloquence. Ucinge fanele uThixo uyakudinga. uThixo usikhwelele court aphinda ehle aphume njalo engathethelelwanga nguSirayeli. Yekho umthethelele uThixo. Akakhonyelwa nokhonyelwa ngoba akayilo inkomo yomdomo. Into ofuneka uyenzile eSirayeli i-availability njengengqile court. Xa kubuzwa upresident ube available. Ngoba lo omile ndawo uyakwazi novula umlomo wedenge. Ukhethe isidenge phakathi kwezilumko akhethe ukumelwa sisidenge. Ngoba Nkosi yami Jesu akalisheli namuntu usuku lwakhe. Amen. He is God. Ekufanele ngoba ashayiniswe ebandleni. Xa singxole ngaye. Hallelujah. Yayifuna ke le verse ezawusixelela ukuba uThixo ku-41 verse 8 uthi, but thou Israel art my servant, Jacob whom I have chosen, the seed of Abraham, my friend. Amen. To show ukuba ibandla lingumkhonzi kaThixo. Ngoba ndafika kuKristu. Ndisathetha ngebandla, ibandla is the servant of the Lord. Once ibandla lilahlekane nalo mxholo ukuba we are here to serve the Lord. Ibandla sube lileka ukuba libandla. Ibandla libandla ngokuba likhonza uKristu. Onyuka pha nozovula inkonzo nothandazayo nothulayo enze sure ukuba lento incedisa ibandla ukukhonza uKristu. Amen. Hallelujah. Asinale ithuba lokuchaza izigwebo nezitsholo uYesu ayeke uThixo ayeke kwazo. But he portrays the church of Israel as a servant, not a qualifying servant, but a dumb one. Ukuze kungabikho umuntu othi ngathethelela uThixo ecourt waphuma njalo. uSirayeli akamnika ithuba lokuba ngomso azothi yazi Thixo yasilapha nje wena. So ufaka isandla komothweni nje Thixo. Ngawuthethelele ecourt wena waphuma. So he goes to a platform yokugwetwa nokuthukwa. Ngoba umuntu ogwethiweyo uyagxekwa athukwe. Hallelujah. Ihlazo lakhe libekwa kwi-public. uYesu akafuni kuthethelelwa nguwe. Ufuna i-availability yakhe. Ngoba he uses those who are available. Somebody said, "Good teacher, but now John, God, I'm not trained enough. I don't qualify. I'm not well equipped to teach Sunday school." Then look like the teacher. Akafuni eloquence yakho. Akafuni wisdom yakho. Akafuni abilities zakho. Ufuni availability. The question is, are you available for God to use you? Uba wakwazi ukuthethisa idonki angamthethisa noIsrael odawo. Wathi uYesu bangathuna aba nalamanye akathethe. Why I'm saying this? Utitshala uyazixolisa ngezwi. So that every time and at any given point, all available to be used by God. The question is, we are in a class to teach abantwana.
okanye banditayitile yoba ndingutitshala. Andibuzanga into yoba you-qualified, andibuzanga uba are you trained, kodwa ndibuza into yoba uyaya neklasini. Ngoba God can use you with your inabilities, with your limitations. He is able to fulfill the purpose yakhe. Besithetha umntwana ubomi bakhe bushapwa, bugqikezelwe i-first 10 years yobomi bakhe. Amen. Uba simphose pha, we are late. We are doing what we call catch-up program. Sihambe emva. Amen. Sathi ke iziganeko ezehla emntwaneni esemncinci ziyahlala kube nzima nozilibala. Ungabuza nangokuthi makwenziwe i-memory verse ngabadala awukwenzele ababezenze e-primary. Because it's easy ukukhumbula into eyatyalwa kuwe ungumntwana. I was about 5 years. Kungenela inkonzo ekhaya kwaRonda eQonde. Ngazi ngolokhoya kwaseQonde lapho sisikholiswa ukuthi nanke umuntu kwasekhaya wakhonza ekhaya. I'm not even a teenager. Ufika utata ogama kuthiwa uSunlight, I think ayifani yakhe. Uba uSunlight uqhuba i-Benz egreen eza-Benz zakudala iyothi ncincinini ekhaya enkundleni angene athi xebize introducewa ngumfundisi kuthiwe ngutata sebhayi. Zake ndiye ebhayi ndikheluva ngegodini. Okokuqala kubekho le nto ikumdla ekhaya kumi i-Benz. Okay. Katata sebhayi. Hey! I'm 5. Wanikwa uba ashumayele. Unanamhlanje ndisayazi ibhesi wayeshumayela kuyo. Utata uSunlight. It is Luke 19. Uthetha ngozakeni. Antazi into ngozakeni. Kodwa namhlanje ndinkenkezelwa ngutata uSunlight owanyuka eqongeni wathi zakeni yihla emthini. Wayengathi ubuteke ngathi akasasikahle isiXhosa. Wathi bazalwane ivangeli yokuyehla le. Mhlawumbe usemthini yehla emthini bazalwane ivangeli yokuthini yokuyehla. Yasinga ku ivangeli yokuyehla. At that age, ndayazi uba umuntu osindiswe akaphakami. Uyehla. Utata uSunlight wayengazi theology. Zama afake le context kule nto wayeyishumayela. Wafele nje wafunda bathandekayo uZakayo wayemfutshane ngesithomo naye wayemfutshane utata uSunlight. Wayemfutshane ngesithomo kamjonga wathi wagqiba wathi ivangeli yehla Zakayo emthini ivangeli yokuyehla. Yasinga. To show uba amandla uthi Paul asizanga buni ngamazwi obulumko. Kodwa sikushumayelayo ubuntu bekungamandla kaThixo. To show uba inguqu yomuntu, i-transformation of the heart ayiqhutywa ngamazwi angcolayo. Ayiqhutywa nakubuciko. Uyakwazi uThixo umisa umuntu ongakwazi ukushumayela. Ame kupodium enxitywe nguThixo athi lokhu wenjenje uThixo ukulithanda ihlabathi. Uzikuthandiwe. Sunday school teacher uneduty yokufundisa izwi. Uyenze lonto ngenyameko nokuzinikela. Ungathemba amandla akho.
necessary yo amen abaninzi abazawuphuma ezitulweni. Phela unyaka wonke ushumayeza abantu abangatshiyo uba amen. Bathi bawupasithe bengazange bathi amen. Sometimes thina njengabashumayeli siningwa ngo-amen. Uthi ucinge fanele uba kuthiwe amen kulaa khona le nto uyithetha ibhadlile. Uyiphindiswa ngu-amen. Kanti uthetha into engekhoyo xa uyayikhwaza. He will not shout or cry out or raise his voice in the streets. Verse 3 uthi ingongolo evinyivekileyo akayi uyaphula ngosuku loqhumayo Sunday school teacher, you are strategically positioned. Ubekwe nguThixo kule ndawo to serve the weak in the church. Abantwana bethu baphuma kumakhaya ophukileyo. And umntana ophuma from a broken home, mazi lo mntana uba broken. Abantwana bethu, they live in fear. Ngoba baphila kwilizwe eli-volatile, ilizwe eli-full of wars. UTrump uyathreatenisha ngapha, noPutin uyathreatenisha ngapha. Abantwana ba-exposed ngoba baphila kwixesha le-information. Kubhetele thina sasihamba nje singayazi into eninzi eqhubekayo. Kodwa bona i-information ilapha phambi kwabo. Kwenzela isigane kweAmerica ngoku in the next 5 minutes sebesazi. Because technology has brought the world into their space. And ibandla licinga fanele uba lizawafumana eSunday school. Ibandla lilinde ikota ukuze libashumayeza. And yet ilizwe on a daily basis liyashumayela kubo. I'm challenging us as Sunday school teachers and organizers sizibuza umbuzo ukuba ingaba njengoba singenalo ixesha. Are we catching abantwana bethu kwi-social media space? Are we there to influence them? Are we packaging our messages to suit the culture yabo? Iquestion yami, xa uzawuthi mzali sizomamela ngakutakuchelesi efundisa, ube abe efundisa i-hour yonke. Utsho umuntu ka-TikTok generation, oqhela umamela nje i-2 seconds, okanye i-30 seconds, adlulele kwenye next subject. Ucinga uzayihoya nale nto yakho epackaged. Yabande, up to an hour. Uzawuthina abantwana abangamameliyo, kanti you do not want to change with the times. You don't want to get into their space and understand their culture. What shapes them on a daily basis? It's TikTok, it's Instagram, it's Facebook. Are you there in those spaces? Apha kugcwele yonke imfungu uvele njengotishana uthetha ukulunga kukaThixo. Are you there to influence abantwana ngoba abazuza? Prophet uyathetha. Times have changed. Ubani umuntu ohlala 20 kilometers away enkonzweni ozawuthumela abantwana bakhe uba baye Sunday school enemoto. That's why uzawufika uSunday school teacher ume wedwa. Bangabiphi abantwana. Inyumba iswekile kuneswekile. Uhlabulele abazali. Usithatha ubathumela abantwana. Ziyisi points kuwe. Because you fail to engage the leadership to know but this is not working. Bias in equipment to minister well to abantwana. Meet us halfway so that abantwana bethu sikwazi ukupackage i-videos. Hallelujah. That's a homework teacher. Upackage i-videos. Did you even
so they must be packaged into videos. Get them to where they are. You must go to them. They won't come to you. In fact, the nature of the gospel, people don't go to the gospel. The gospel goes to them. Uyasuka efuna establish ibandla, washiya isinagogo netempile. Wayelwandla abantu bakhoyo. Awundiyiva? Wafika phaya phandle, waqala imission yakhe, wathi follow me. I will make you. Akabafumana ngecaweni, ubafumana apho bakhoyo Petros. Nabantwana bethu, we need to ask our questions, where are they? Obuyakwazi ukuhlala nawo umntwana endlini kanti ukude kuwe. Uphila ku-social media. Awumameli mntanam. Nesono silapha kwakefoni. Oh God. This generation ayifani nathi. UMadlabeni wayemthuma ngapha emadolweni ihambe 6 kilometers. Isiye Sunday school engenaxhala kusezilalini. Kubani ngokuzalo uzawuthuma umntana athi ndakula kwizitshalo zasemthuleni. Hallelujah. Abantwana bethu ilizwe lilapha. Thina baba usivimile imilozi ezitratweni ubona nanku ubani uyokhangela ubani wena ukhakucheka. Uyokhangela ubani. Akukhali makhwelo ngoku ungena uthithe efonini. Ngexesha libhizi nijongele nomntanakho ubhizi uthetha nenkwenkwe nentombi. Because the world is brought to them. And we don't want to occupy that space. Akuthumela nomntanakho the message ethi bona nje Daddy loves you. Mommy loves you. You are an apple of my eye. Look, ngelaa xesha wafika emhlabeni. Baba khona into ezisukumayo nezinyanga zayapha kuyo. Batshintsha iperspective yangobomi. Kutsho wena unqoba umntanakho. Before you know the ilizwe, what are you doing? Are you there in that space? Because technology and social media is their culture. You can't change it. It's their time. Ukubingane zethu fundisa uDlovu yayikubhekana emasimini yokhangela inkomo zikayihlo uthi xa ubuye ubethele ulwazi ngaphelelanga. That is not their problem. Problem yakhe isefowunini. Problem yakhe ngumzali who does not listen to them. Xa kuphandwa abantwana ba-depressed. Ba-depressed ukungamanyelwa. Baphilela nokuxelela. Everybody needs a listening ear. Because Gatito, can you be a listening ear to your child? Can you do more? So that every does is sing with people no wake, abe nendawo azawuthetha kuyo. Can you go into this space sakhe? Ungathi xa ebhizi lefoni ube yawadingela ukuba unenkwenkwe. Be interested in ukuncokola ngantoni, zintoni ezimintestayo, what videos azibukelayo. Be interested in what shapes ubomi wakhe. What is the interest zakhe? Makakakwazi njengomntu nje ongazange umgweba. Do we love them enough to speak about what we call sex? Ayinokuvela thela gama wena ubhalizele uthole ngaphansi. Uthimba bazinto kanti bazila phezu kwakho. Bakuthele manje kodwa ukusikhuluma ngathethi nje. After all, omnye ulinde ukuvula inhliziyo. You will be shocked. Omnye is sexually harassed. Omnye already is sexually abused. But you can't use a teta kubani because mama no tata abakho ready to listen.
akalithandazi izwi lakhe. Uphumeza okusesikweni ngokwenyaniso. Ingqondo lefikileyo ayayophuma. Nomsondo oqhumayo akawuqini. Abantwana bethu bazingqondo lezifikileyo. They even fear. Aphoqa on a daily basis. Ungancedisani lelizwe ukuchabalalisa umntana. Makayazi lo mntwana lobelizwe lingandisa ngomva kodwa umntana uzawuza ngokuphambili. Elizwe lingandithuka kodwa umama uyawubi-embrace. Abantwana bethu they are hurting. Abakwazi nokuchaza nemikhwelo yabo ezinto zibohlulayo before zibohlule zisinde inhliziyo zabo. They need an ear to listen. Somebody goes out in Ghana, you know you can speak about anything to me. Ungamkhumbi kodwa uyenze inorm endlini yakho mntanam, you can speak to me about anything. Andinawo umgomo wokulahla wena mntana. Nomntana ayazi ukuba njengoba nje iviki ivelile nje, I am weak already. Senthe ewe ndinike intombi ikwembe isitena khona lo bhuti ngathi ngizawuvuma. Ingqondo iviki ivelile. Haleluya. Kodwa benendawo yolwanekela qoba ndizayiqala njani kumama. Umama ngadala xa ndibona ndinoyikwembe. Umthetho wesihlungu. As the church, abantwana bethu basithele nqasi bethu okhara machine. Abantwana bethu basijongile. What is car machine? How did we get here? How did the car machine? They would tell. In the west, they will go car machine. They forget how it climbed up. I need it long. I need it long. I told you the way to make heart is big as I. Uma utaka bambi utaka mami heart. God the person put in a heart. I told you. In no more sense figi begile. Odu kotu ami no more figi begleyo. Hakayopu. It's called Bible interpretation. Siyavuma sithi ke nomkhonzi uthethwa ngaye Isaiah nguYesu. Amen. Uzoba uYesu. Cela sihambeni kodishala ngale assignment yokuzoba uYesu ebantwaneni bethu. Sithi uYesu ungumkhonzi. Owamkhonza uThixo pha excellent. Wamthobela uthi uPaul kwincwadi yabaseFilipi wathobela kwade kwasekufeni. Kungako uThixo wamnika igama elingaphezu kwawo onke amagama. Ubegameni likaYesu amadolo onke agoba. Nelimi zonke sivuma ukuba uyinkosi Yesu. To the glory of God. Are we able to take uYesu emaphepheni eBhayibhile simenza phile phakathi kwabantwana bethu? Can they see Christ in me as a father? But is that you uThixo? Utha uThixo uthando. Kodwa uthanda ngimbonile that he loves me. Sangimbona uThixo, but I know what it means to be cared for. Take this child and bless it for me. I'll give you pay at the end of the day. Take the child and take care of. Feed this child. Protect this child. Go an extra mile for this child. Lose in resources for this child. Invest in this child. Umntana ulimala kakhulu xa limala ekhaya kunasesitratweni. Ikhaya line-duty uku-create what we call
shock absorbers emntwaneni. Limnike i-windscreen. Limnike i-tires zokuva. Amen. Usifumane ekhaya ezoxhobo zenkuseleko. Ilizwe lona is ready to smash lo mntwana, to break lo mntana. Iba buhlungu ezinye izinto xa ihlangana nazo ekhaya. Iba buhlungu xa ifumane ekhaya i-rejection, which leads to depression. Iba buhlungu xa ifumane ekhaya i-cold shoulder, ingekho a-listening ear. Imenze loo nto indawo yokuphumla ibe ku-social media. Imenze indawo yokuphumla ibe zii-friends. Xa sifika phaa kugalela imparafini kule nto soyonakele. Can we be a listening church? Are we ready to listen? With God as He cleaning imphefumulo yabantwana bethu? Are we ready to go that extra mile? Sibabambe ngengalo, they're sure about our love. Mboneni umkhonzi wami okholisiweyo nguye umphefumulo wami. Ingqondo levikivekileyaka yaphuli nomsondo ophumayo awucini. Hallelujah. Chapter 41 uthi, behold, I am Jehovah Yahweh. I give my glory to nobody. That's why Israel ngifuna ahlale esesistenge. All I want from him is availability. Because ndisebenza ngezinto ezisistenge. Izinto ezingena abilities. Izinto ezingekho wise enough ukuze ndichithise ubulumko behlabathi. Can we be those people? Just come up to the workshop. Don't trust your abilities. Don't trust your wisdom. Don't trust your knowledge. Trust God, who is able to defend Himself. Ungazilweli nawe mzalwana kani. Sikhona into ezikuthwaxa, ezinye zikuthwaxa ebandleni, umzalwana akazilweli. Ngokuthi une-tendency yokusonga izandla xa ebona uyazilwela. Ulwela abantu abangazilweliyo. Ungumthetheleli wabantu abangenabathetheleli. Let abantwana bethu look at us. Bamazi ukuba utata akalwi. Umama athini? Akalwi. Babone ukhalm kwizimo ezilwisayo. Babone uba yo umama ugqibelele. Bade bazokuxelela into yoba hayi tata yulu wena ulungile wena baxelele mntana mandilunganga. Ulunganga mna ndincedwa nguYesu. Opportunities zokungqina ebantwaneni bethu. Bakubona uba uthi nokuthukiwe nokuhlekiwe usube imvoxo yomzalwane. Ngoba i-transformation of the heart is about that. Usiyeke ezinye izinto zidlule. Ngexesha lidwele umlo nenkohlakalo utholeke wena. God bless. Amen.
Apha kuthiwa availability, in order for God to use us, we need to be available. UThixo doesn't require much from us, but only availability. Abese sithi uThixo kule ndawo, le breed that is weak, that is bruised, it needs support. It doesn't need to be broken. We are leading weak reeds as ngabantwana bethu. We need to come down and to understand them. To be a servant is the willingness to come down, leaving your comfort zone, and to become a servant in order to support the weak reed, le nkongolo, le kuthethwa ngayo kuthiwa ihlukumezekile okanye i-weak. Not just lo sifunda ngayo ethi iBhayibheli wahla wehla kwindawo yakhe. As parents, we need to come down. We need to fill the spaces that are left, vacuum space between us and our children. Otherwise, sizobalosa. There is a space that we need to fill. There is a gap that we need to occupy. Singabilele ukuthi asiba-understand abasi-understandi, kodwa ibe kuthi willingness to come down, to understand them, to fill the gap, so that uThixo asibeke singabakhosi. Lord, I'm availing myself and I'm willing to go down and to become a servant. Open your mouth and pray. Thank you, Jesus. Sunday school teachers, but with the church. Good dog is said a mouthful stuff here. And when it's so devastating, so with this, see what's a lot. And they are challenging us. It's a wake up call. What time is it? And the generation.
Because if we don't understand the time and what our children gave culture yabo, is our hooligan, and we will lose them. Let us go where they are instead of calling them to where we are. Jesus had to come to us where we were, and then why in order to win us. Not just the church. It is high time to go down where our children are as parents. If we have to occupy social media, over TikTok, creating the content so that abantu TikTok sense lesson. Occupy us space so that in order to win them. Amen. Catch them young so that it's not for money. God bless you. It's an MC.